kan, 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 kan. Nyang bentuk-bentuk kosakata bahasa Melayu. Teuma keusalahan Mualem, bak diduek koma hana geupiôh, bak diduek titik hana geupiôh. Meurôh meukeun harimau keu seukolah, bangkah hana boh titik tantang harimau keu seukolah. Padahai peureulée peugah, hari ini mau ke sekolah. Nyang namun bahasa nyang tutoe lé Mualem nyang ka viral uroe nyoe nyan bahasa Melayu. Kon lagée bahasa kudeungoe lam babah aneuk droen, peurumoh droen nyang keuntal that bahasa Indonesia. Nyan Cik Ru. Nyoe nyan muda, jih neupeupat droen muda, bah lôn peupat nah. Nyan harôh peujeulaih, harôh hôi bunda lé, peue bahasa. Bloe, bloe talakée peundapat beu sapo lé Cik Ru. Oh, Teungku Justice lé. Oh, Teungku Justice ka peunoh sang nyan. Oh, Teungku Master, Master, buka mic. Alah, lôn deungoe-deungoe tadi lé, untuk tasambung. Paséh geumeututoe bahasa Indonesia, nyoe pih ka jeuet keu bahan cemohan, ka ipeugah keuntal that Indonesia, ka ipeugah meuideologi that ngon Indonesia. Watée Mualem teubata-bata bak geupaparkan ngon bahasa Melayu, nyang bak hana geupeuduek bak titik koma, nyan pih ka jeuet keu masalah bagi awak nyang pembenci. Kiban lé. Jadi beu-fair lah. Beutôi. Beutôi, beutôi Bang Rijal nyan. Nyan awak peusalah Mualem nyan awak peuté Cik Ru nyan. Karena awak peuté Cik Ru kan beungéh that keu Mualem, jadi ilu meunyoe teubiet peue geupeugah lé Mualem. Pat salah geupeugah. Ai peue viral laju awak Cik Ru nyan. Nyoe ka kutu'oh nyan Cik Ru nyan. Nyan jarom guni neuba, neucok. Jarom guni, nyan jadi jarom tika ubeue. Nyan Teungku Najar salah. Nyang Teungku Najar, karena meunyoe Cik Ru selesai geuh nyan. Igeuh nyan jeulaih ju geupeugah bék meuhuköm ngon huköm Indonesia, meusidroe bék piléh gubunur. Meunyoe di Teungku Najar, Teungku Karim kon, ban geupeugah hana paih Mualem, geuculok ombus. Kiban cara teuma tanyoe peugah takritik deungon keupeuntengan geutanyoe seucara pribadi. Nyan biru. Nyan biru, beutôi, beutôi, Bang Adol. Ya kan? Bang Adol, sidroe aku kan sebenarnya jih pendukung Ombus Sulem kan. Jadi, kukalon watée kudukung Ombus Kowen hana meudamah-damah. Menyerah. Payah kudukung, payah kudukung Mualem teuma nyoe lagée nyoe. Beutôi Teungku Justin, menyerah ayo kudé. Kiban? Meunyoe bagian meurupah cocok, kira-kira. Hana, hana cocok. Eh, cocok kira-kira. Cocok, dia menyerah keudeh. Nyang cit hanjeuet meukeubut deh, na miata pura-pura. Lanjut, lanjut. Lanjut, Bang Rijal, neupeupham dak bak Teungku Najar, ya. Geuta-, tajam ka. Peue dah peupham, Bang? Peue dah peupham? Awak nyoe awak hayeue-hayeue dum, awak nyoe. Bahkan na nyang di luwa nanggroe, kan, kah? Na nyang secara finansial ka meumanai, kah? Nyang namun awak nyoe ulok-ulok jih, di saat ka jiteupeue Mualem nyoe kon sidroe sarjana nyang didikan jih meuseuen treuk Mualem nyoe carông peugah haba orasi politik di ateueh pentas, di ateueh khalayak ramai. Peue hana jiteupeue awak nyoe Mualem didikan militer? Mualem carông bak atô strategi, Mualem carông bak atô politik. Peue hana jiteupeue aneuk miet nyoe dum moh. Peugah haba sabe-sabe mita salah Mualem. Bék ôk salah kaprah bak hana geupeuduek titik koma, nibak geumeututoe bahasa Melayu. Ka ruboh. Di Cik Roh, di rumoh ngon aneuk peurumoh bahasa Indonesia geumeututoe. Bék seurang Cik Ru ni. Ah, inoe, oke lah lagée droe peugah, Mualem seorang panglima. Tapi kan inoe ka MoU, berarti kan mantan panglima kan? Halo? Hana, hana istilah mantan bagi kamoe. Meunyoe mantan kamoe, kamoe piôh apa? Meunyoe mantan kamoe hana aktif lagée uroe nyoe. Bang Rijal, meunoe Bang Rijal. Kamoe hana mukheun mantan nyan. Kamoe cuma meupham sagai peralihan. Peralihan daripada fase perang senjata ke fase perang politik nyang namun statistik jih mantong lagée neuduek panglima. Lagée nyan, Polem. Oh, hana, meunyoe meunan peugah hanjeuet diskusi, Bang Rijal. Oh, meunoe. Perang lom. Jawaban lé BO. Jadi, meunyoe taingat lé geutanyoe, MoU nyan sebagai sandaran untuk perdamaian, Dalam MoU nyan hana fase bahasa nyang membubarkan GAM. Jadi nyang na fase hinan perdamaian antara Gerakan Aceh Merdeka dengan pemerintah Indonesia dan hana pembubaran GAM. Mualem dalam lakab panglima nyan dalam lakab GAM. Jadi uroe nyoe ketika GAM hana pernah Inan kan sayap-sayap militer dibubarkan kah? Beutôi, tapi kan GAM hana pernah dibebaskan, dibubarkan. Nyoe kan bicara geutanyoe, nyoe kan perdamaian. Artinya lakab-lakab panglima nyan menggambarkan ciri khas organisasi dalam perjuangan kemerdekaan GAM. Meunan, jadi bèk takritik ata nyang hana substansi lah. Ayo takritik mantong putra lumpoe Mualem ketika gobnyan menjabat ke depan, supaya na kekurangan-kekurangan barokon jeuet taperbaiki, jeuet tapeuingat lom sama-sama. Nyan mantong takritik, tadiskusi lé geutanyoe. Hai harapan geutanyoe kon soe-soe mantong nyang menjadi pemimpin ukeue nyoe kon beujeuet lah Aceh nyoe beubebas daripada penyakit-penyakit nyang na bak tanyoe uroe nyoe. Meunan Teungku Justice. Lanjut, Bang Rijal. Beutôi, beutôi, Bang Adong. Inoe meunyoe geutanyoe peureulèe diskusi sehat, nyoe kan ka deuh laju uroe nyoe, berarti kan ka deal dua boh bak calon jih. Ka calon uroe nyoe, ka kheun lé bak calon uroe nyoe ka tahapan ikot uji tes kesehatan. Oke lah, dua boh calon nyoe. Di sinoe geutanyoe beuceureudah takalon. Meunyoe memang kepentingan Aceh uroe nyoe dalam bentuk self government, dalam arti kata geutanyoe taatô droe keudroe ngon tapeukong kanun droe teuh. Jadi di antara dua boh kandidat nyoe, dua boh pasang kandidat nyoe, takalon mantong geutanyoe nyang teuh nyang leubeh berkepentingan ataupun nyang teuh di antara dua nyan nyang leubeh layak untuk meluruskan sengketa-sengketa nyang gohlom seuleusoe ngon pemerintah Indonesia, termasuk bak dituntut hak-hak dan kewenangan Aceh nyang gohlom seupeunôh jih dijôk lagèe dijanjikan dalam poin-poin. Nyan baru tadiskusi jinoe. Kiban, na pakat? Sepakat, Bang Rijal. Lôn sepakat that ngon droeneuh. Lanjut, lanjut ureueng laén lé. Ini diskusi aju dua awak droe lah. Kamoe meudeungoe diskusi. Dia pak diskusi aju dua awak droe lah. Om Rijal dengan Xiao Yan. Ah, beutôi. Silakan aju dua ni lé. Kamoe deungoe lé. Kuat, CPX, CPX nyang kuat bacut. Nyoe lawan politik awak lôn nyoe leumoh-leumoh that nyoe. CPX that kuat. Eh, Karim nampak awak ke, ha? Ana leumoh-leumoh that. Cik Ro, Cik Ro nyang kuat ka geuplueng that na tu. Cik Ro pandai. Cik Ro, biologi, biologi, biologi lah di laut. Cik Ro. Bang Rijal, Berarti Teungku Muhtar Nazar hana lé Cik Ro ka jeuet neudong blah Ombus lom. Meunoe, meunoe. Kamoe meunyoe politik tabu, hana tamameh-mameh. Leubeh gak meu'in. Neumarit ju dua na. Oh, Bang Rijal, iron bèk awai that detik tadi. Meunan cit geutanyoe bèk tapeugah tabeue masen mameh reuhang masam nyoe bicara inoe. Tanyoe meunyoe diskusi, nyang beurokon-beurokon tapeugah dum argumen tapeuteubiet sigohlom jih, uroe nyoe watèe ka meunoe sama-sama tadiskusi dalam konteks uroe nyoe. Nyan, bèk beurokon meunoe kutak meudeh kucang uroe nyoe ka leumah ikeue mata. Jadi, paparkan undang-undang ureueng droen dalam pilihan ureueng droen kon nyan. Teungku Rizal, sebagai seorang pendukung Mualem, neuci neupeutroh bak kamoe masyarakat nyoe, peue program-program Mualem seandai jih Mualem jeuet keu gubernur? Ilôn meunyoe nyan peutanyaan droeneuh Bang Jasi, han jeuet kujaweueb, karena ilôn le that goe ka kudeungoe paparan narasi pembicaraan politik droeneuh. Terkecuali jeuet kupeugah, apabila droeneuh malam nyoe siap neupeugah droen blah Ombus, nyan baru layak ata adu argumen. Meunyoe lagèe nyoe hase. Watèe ka meunoe ka mengatasnamakan rakyat. Ilôn kan tim sukses, kan? Arti jih rakyat, kan? Kon tim sukses. Jadi, ilôn hana kuteupeue program Ombus. Bang Justin. Maka jih sebagai tim sukses Mualem, inoe kumeuteupeue peue program Mualem apabila Mualem terpilih sebagai gubernur. Bang Justice, Bang Justice, nyoe kan tanyoe tahormatilah proses politik yang sedang terjadi. Karena uroe nyoe setiap kandidat nyoe gohlom bak tatanan visi dan misi sebagai kandidat calon gubernur Aceh. Jadi lôn pikir tanyoe tadiskusi mantong bak hal-hal kira-kira putra yang menjadi masyarakat Aceh uroe nyoe ketika di antara dua boh kandidat nyoe singoh geumat amanah nyan. Jadi bicara visi misi nyoe kan hanjeuet tamendahului geutanyoe. Meusti lagèe lôn, walaupun lôn galak keu Mualem dan harapan lôn beumeunang Mualem, tapi lôn kon tim gobnyan. Jadi nyang hana muphom, nyang galom mampu lôn sosialisasi. Ilôn hana kutanyong bak droe, ilôn kuteupeue kapasitas droe adalah pencinta tanpa SK. Meunyoe Teungku Rijal Pasé nyoe, gobnyan tim sukses. Maka jih kutanyong. Nah, kutanyong bak Rijal Pasé, hana kutanyong bak droe. Oke lah, oke lah. Droeneuh adu argumen ngon lôn. Tapi kapasitas pertanyaan droeneuh, droeneuh pih hana sôk bajèe. Bèk mengatasnamakan bajèe rakyat. Sedangkan bahasa narasi droeneuh leubeh menjurus kepada ahli politik. Jadi, meunyoe siap droeneuh sôk bajèe Ombus malam nyoe, ilôn berbicara dalam kapasitas tim ses Mualem. Deal. Adak penonton di Miyup pih puas até deungoe. Kali kupeugah bunoe. Inyoe karena lôn kon tim ses, kadang bak kudeungoe pemaparan droen, abéh nyan na nyang jok kawin, ilôn kadang jok kudong blah Mualem enteuk. Hana, hana nyang bajah tih, karena nyang lôn turi droeneuh kon sampai seumunafék meunan ban peugah haba, bèk bajah tih. Hai, droe ku memang kon tim ses, hana gaji nan. Pakriban kujak mengaku-mengaku droe sebagai tim ses lé, meunyoe kon tim ses. Aji neuyakinkan kamoe nyoe rakyat na padum droe, Teungku Master rakyat. Lôn rakyat. Rakyat, di rakyat nyang hakikat rakyat hana jak daheuh lam komal meujeuem-jeuem inoe, meunyoe kon na tujuan sipeue-peue tapeugah haba politik. Maka jih kupeugah nyang lôn turi droen Bang Justice tidak semunafék itu. Iman lé Bang Rijal, oh, dah peugah. Inoe meuseujid deungon Om Justice, droe tim ses daripada Om Bus Tusok. Meuseujid lôn ku mengaku, oh, nyoe, ci peudeuh SK droe. Nyan, istilah jih. Ka hana kujok, hana peudeuh. Berarti lôn cuma suka ngefans mungkin. Ha, ban. Kategori jih ngefans. Ah, oke, oke. Di antara dua nyang ka leumah uroe nyoe, ho rot droeneuh, ban pike-pike melalui pandangan-pandangan segi politik, adat dan budaya, ekonomi nyoe jih, di ci peugah sigoe di antara dua nyan. Oke, seandai jih neutanyong lé droen, ho rot lôn dong. Nyan lôn gohlom jeuet kupeugah. Karena apapun itu mandum na di dalam pemaparan daripada konsep-konsep kerja masing-masing pasangan. Nyan ban seandai jih nyoe meuseujid na dari konsep kerja Mualem yang menurut lôn logis, ya kan, layak untuk lôn terima. Setelah lôn berpikir-pikir, it's okay, no problem. Ya, bisa-bisa saja mungkin lôn kudong bak Mualem. Meuseujid enteuk na dari tim sukses Om Bus ataupun Tusok. Geusampaikan paparan konsep-konsep gobnyan. Menurut lôn, oh, nyoe lebih logis. Bisa saja lôn dong ke arah Om Bus dan Tusok. Nyan ban. Jadi, bagi tim sukses, meuseujid lagèe droe, droe kan kana SK kan, di wilayah Pasé keudeh. Jadi, neusampaikan kepada rakyat supaya rakyat nyoe jeuet geutelaah gobnyan. Nyoe kan saboh keuntungan cit bagi droen meunyoe droen neutanggapi secara positif. Nyan, bèk neutanggapi secara lawan main atau lawan tanding daripada perpolitikan pilkada nyoe. Padahal kesempatan nyang dijok nyan sebenarnya mahal. Nah, ban. Droe hana neutu'oh manfaatkan nyan. Oke, lanjut. Oh, tanyoe taktik droe ngon taktik lôn beda-beda tanyoe. Tanyoe na SOP masing-masing, Bang Jati. Ha, takkan droeneuh patron 20 thon ka perdamaian, hana meusapeue bideueng pih nyang neupahami. Kan mungkin droeneuh kuakheun sebodoh itu. Sedangkan lam kompas sabe-sabe droe na narasi neuteubiet. Kan perdamaian nyang tabahas. Masalah pilkada, tapeusét lé perdamaian. Rabbi, watèe kupeugah perdamaian, watèe kukheun 20 thon perdamaian nyoe, beuna teusireh lam até droeneuh, lam beunak até droeneuh, lubuk sanubari dirimu, nyoe beuna na inan na poin-poin MoU beuneupham, na self government di inan, na pemerintahan sendiri di sinan. Ya, oh, waduh, cukup brat tinggai kodron, Bang Jati. Berarti droe salah memahami tentang MoU, kan? Kecuali nyang neupeugah bak lôn bunoe sebagai tim ses Mualem, droe neupeugah, inoe tabahas UU PA. Nah, taciptakan revisi-revisi untuk membuat perumusan-perumusan di dalam UU PA maupun aturan peralihan yang sekira jih poin-poin di dalam UU PA nyan bermanfaat bagi rakyat. Seutuhnya untuk kepentingan rakyat. Harus jih nyan neupeugah UUPA, man watèe neupeugah MOU kan lôn peugah hana. Wajar. MOU nyan ka expired. Jadi inoe nyang na UUPA. Jadi tolong bèk bunyikan lé MOU nyan. Karena nyan ka expired. Produk habéh masa. Nyan, inoe bunyikanlah UUPA. Seandai jih Mualem terpilih, Mualem akan membuat revisi-revisi UUPA. Nyan mungkin akan logis dan bisa diterima oleh rakyat. Nah, bèk peugah lé MOU nyan. Ipeukhém mandum lé rakyat. Lanjut. Lôn teuingat lôn meunyoe bacut, dipeukhém lé rakyat, rakyat nyang teumeukhém lagèe droeneuh nyang peugah droeneuh rakyat nyang payah neukhém. Meunoe Bang Rizal. Bang Rizal, pane na jeuet peubaca MOU nyan droeneuh Bang Jalti? Peue nyang peugah droeneuh nyang ka teupayeue nyan? Huköm tim ses Mualem. MOU nyan hana lé, meutuah, nyang na UUPA. Nah, jadi ketika tanyoe berbicara, berbicaralah UUPA, kon lé berbicara MOU. Nah. Dikuat kai pampang. Weh, dikuat kai pampang. Peungon tu tu, weh. Droeneuh pakon mantong neumeutoe milikot itu. Meunoe kada, meunoe maksud Justice. Boh Mualem yue droeneuh. Alhamdulillah, bebas. Boh Mualem yue, bebas. Jak seru. Kuat. Bagi rayeuk foto nyan, tapi boh Mualem, host. Meudeh kan beurayeuk tiga foto Mualem nyan, fair. Kan beutôi na boh Mualem, tak pertama ayu ah, nyak. Ya, boh. Kamoe sportif that, kamoe hana mengejek-ngejek. Om Bus insya-Allah Aceh satu, takbir. Boh Farizal, boh Farizal. Allahu Akbar. Kamoe hana goyang. Ilôn hana payah boh, sebab ilôn dengan izin Allah kan. Kalong. Oh, hana payah boh ilôn nyan. Meunoe Bang Rizal, nyak mamèh kuah tanyoe bacut. Bèk tadiskusi kan lam plôk nyan tadi. Wajah Om Bus si aura kemenangan ubé raya nah, aura-aura kemenangan. Malém mana ti aura kalau ni. Tiku ni tapi. Lanjut. Bang Rizal, kali ni timang-timang na cocok, meunyoe tabicara UUPA mantong. Bèk lé berbicara MOU nyan, na cocok? Hana kurang cocok ilôn argumen ngon droeneuh Bang Jalti, karena droeneuh sabe-sabe kapasitas di ateueh rakyat.